Kita awali informasi hari ini, pemirsa. Hujan deras disertai angin kencang menerjang wilayah Kabupaten Bojonegoro. Peristiwa tersebut mengakibatkan 2 rumah roboh, belasan lainnya rusak. 1 orang dilaporkan tertimpa reruntuhan. Hujan deras disertai angin kencang menerjang Desa Ngumpak Dalem, Kecamatan Dander, Kabupaten Bojonegoro. Hujan disertai angin berlangsung sekitar 1 jam. Kencangnya hembusan angin membuat warga panik. Selain di Kecamatan Dander, hujan dan angin kencang juga menerjang Kecamatan Kalitidu, Purwosari, Ngasem, serta Kecamatan Padangan. Akibat kejadian, 2 rumah warga roboh, yakni rumah Ngasri warga Desa Punggur Padangan dan rumah Joko warga Ngumpak Dalem Kecamatan Dander. 1 orang mengalami luka tertimpa reruntuhan bangunan. Selain roboh, belasan rumah warga juga dilaporkan rusak, atap dan genting yang berterbangan. Kencangnya hembusan angin juga merobohkan sejumlah pohon serta tower milik pemerintah Kecamatan Padangan. Dulunya kan ya germes gitu, langsung anginnya dari sana walah. Rubuh semua, apanya yang rubuh, Bu? Ya cuma ini sama ini toh. Ini rumah yang ini jatuh, ya? ya. Terus yang sana sebelah situ kan gentengnya yang jatuh. Kepala Pelaksana BPBD Bojonegoro, Nadif Ulfia, menghimbau warga untuk waspada. Memasuki musim pancaroba setelah kemarau panjang, hujan biasanya disertai dengan angin kencang. Dari Bojonegoro, Dedi Madi, iNews melaporkan.